Vannoi leiset ahilouva le leiset chunga anomsa pen, ahaosa pen hi mihao, sum le pai, sel sana dangka, jeep le car, in hoi tampi tahtah neiho hi, hidingin mi tampin igel jiuvin ahi. Nangin jong ipi nagel em, lunggel ngaito nanei em? Mihao pen, sum le pai nei penpen ho hi tuni kho a eihon isei nom u chu, leiset chunga ahao pen hi koi ham? Henge tahsa lama sum nei tampi ho hinante. Hijongle Christian te a ahilouva le vannoi leiset chunga mihaosa pen ho hi Jesu Christa nei ho ahi, ti hi itahlang nom uvin ahi. Jesu Christa nei ho hi ahao pen ahiuve, ti joh hi itahlang nom uvin ahi. Sum sel sana dangka mi tampi in inei vang uvin, mi tampi in kipana chamkim anei deh pon. Thinan alhung khum in, Pathen ahe, Pathen jong ahepha pouvin, sum tampi anei uvin, athi teng uva le tonsot thina achang uvin, pengthah man louvin athi uvin, Christa kisemthah man louvin athi uvin, ahao lai uvin, anop nop in aum uvin, adon uvin, ane uvin, genthei hepha pouve, thilpha bol je pouve, mi kithopi hepouve, athi uvin, athi teng uva le khonung chan geiya tonsotna thina anei u ahi. Vangam akai pouve, meidil a kinepna amo dinga um ahi. Vangam a kinepna umlou, meidil a bou amo dinga kinepna um ahitai. Hiche chu Christian tahsan chate itahsan u ahi. Mi tampi in sum ahilouva le sel sana dangka a kisaboi a, black business jat chom chom bol a, ahinkho phaldoh jing mi tampi um e. Leiset chunga koiham sum ngailu lou ding, sum apoimo poi kiti theilou ahi, apoimo e. Amavang Pathen sumil leuleova hao ding dei jeh a, sum le pai lam louva hol a, atahsa hinkho phal a, houin kai ding don talou, houbung sunga lhat man talou, society sunga lha man talou, a insung mite toh kipolkhom man talou, aji acha toh hinkho nom man talou, insung maicham semkhomna um kha talou, hiche ho chu aboi ahi, aboi momo ahi. Haosa ding maimai gel mi tampi um in ahi. Ahaosa penpen mi tampi in igel u sum le pai sel sana dangka a um ho hi ahi. Amavang Pathen thu in Jesu neite vang ahaosa pen ahiuve ti. Jesu nei hina nom, mihao ten nei joulou. Jesu nei hina nom, mihao ten nei joulou. Jesu nei kipana bukim. Na, tuni khon eihon athah beh in geldoh ute. Sum le pai, hao, sel sana dangka sanga athupi chu Jesu ahi. Vannoiya mihaosa pen Elon Musk, Pu Elon Musk chun tutua asum nei jat hi 500 billions dollar ahi. Kidang mong mong ahitan ahi. Pu Ngulhao Thomsong in ajih Thadou Kuki lekhabul a kimu sang, sang som, sang ja, nel, nel taima kiti khu ahitan ahi, ama sum nei jat ahi. Asum nei jat chu khutna sim jou thei ahilou. 500 billions dollar kiti chu totna hilou ahi. Every minute sa asum mu khu sapte currency a chu 43 dollars ahin, eiho sum a sei dinga chu 5,72,000 ahi. Hiche niseh le minute khat sunga amu ji ahi. Pathen vannoiya amin kithang dinga atundoh jong hithei ahi. Tutun ama hi mihaosa pen hijongle, chomkhat joule midang khat hung hikit ding ahi. Ama neijat hinkho khel penpen chu apetpet in vannoiya hung kithejal pai kit ding ahi. Midang in ahinkho khelna lou dinga chu ama jong kihambol khontet kit. Midang hon jong ama haosatna khokhelna dinga kihambol kit ahi. Mihaosa ho hin phat ong anei pouve. Kipana chamkim anei deh kit pouve. Kiseimo ama athah ahiuvin, imut jong anom deh pon, aneh tui don jong aphat cha anei pouvin, kiseimona dimlha jing ahi. Pu Elon Musk kitipa hin nasatah a Donald Trump ana tosot khat jong ahi kit in, election laiya akisumang jouse jong apohdoh ahi. Mihaosa pen ahina kah in, atosot pa Pu Donald Trump chu US President ahi kit tai. USA kiti chu vannoiya super power kit country khat jong ahi kit in, chuteng tahle USA President kiti chu vannoi leiset pumpi President ti thei khop set ahitan ahi. Kon ipi sei jongle, vannoi hi USA te khutnoiya um tabang ahi. Ehthah junthah chan geiyin vannoiya acontrol uvin, amaho kikum louna aumpon, amaho hin noise thet aumle, kiguijopna jouse akhatan pai jing thei u ahi. Vannoiya jong mihaosa pen hiding, USA President toh kingailu tah khat hikit ding kiti chu tohna hilou ahi Elon Musk hi. Leiset chung bep bep ma dinga chu Pathen toh pangkhom toh thakhat chet ahitan ahi ama hi. Ahinla English proverb khat in, koi le anei chunga lunglhaina nei mi chu mi hausa pen ahi ati na. Bible in jong inei chunga lunglhai ding, ichan chunga lung-oi ding tin asei ahi. Ipi chu hitale vannoiya mi hausa pen Elon Musk hin Pathen ageldoh louva ahile ama ahausatna chu aboi ahi. Jesu anei louva, ahausa penpen, haona achihna abol theina ho api hi Jesu ahi. Achu chu hi ale aneipa chu Jesu ahin, leiset chunga ahao pen hi Jesu ahi. Leiset chunga Jesu neite ahausa pen hi diu ahi. Na. Chuteng tah lasah le lam lama minthang penpen Michael Jackson jong chu ivet na le hin, ama hi Negro ahin, la khat asem a, achuteng tah le ama hi surgery kibol a mikang hung kisoh ahi. Ala semna jong black to white tin la abol in ahi na. Aneh le chah ho adam theina lampang ho vesui ding mi tampi akikoi in sum le pai tampi jong anei in, exercise achi teng ngai jong le avesui ding mi tampi koi in, chuteng tah le ama chu kum 150 hing ding akitem in, ahivang kum, ipi ham, ama chu 50 alhin ahi, ahinkho na bei in. Ahausatna achihna mi tampi in manchah thei anei pon aman akisonpeh in. Thimila vangam che ho in Pu Michael Jackson hi meidil a kap in apeng apeng e ati jiu chu na. Hichun ipi vetsah ham? Michael Jackson hi mi tampi in ahinkho man dan in thi lungmonna nei dingin agel pouvin, Christa hinna neilou muchet ahi. Akan deh pon ahi. Leiset chung hi ahausa pen a kigel ho jong Jesu neilou le hausa deh lou ahi ti isuhmil lou diu kasopi te ho. Chuteng tah jongle eihon jong mi tampi in sum bou igel khoh uvin, Jesu igel khoh pouvin ahi. Sum bou boipi uvin Jesu igel khoh pouvin ahi. First Timothy bung 6 chang 17 in, tuhinkhoa vannoi leiset thila hao ho chu ahoitho louna dingun hilchah in. Kichitna bei suma kingai louvin, thil jouse imanchah dinga eipeuva Pathen joh a kingai jou hen, ati chu na, Pathen loupina chang hen. Luke bung 12 chang 15 in jong ipi asei em? Chuin ajeh uva chingthei un lang, neipap kiluset jouse a konin kikangse uvin. Ijeh inem itile, hao lheh jongle mi anei chu ahinna ahipoi, ati chu. Chuteng tah le Matthew bung 6 chang 33 in, ahivangin amasatah in ama gam le achonphatna hol masa uvin. Chuteng le hichengse jong chu nakipeh be diu ahi, ati. Leiset chunga sum hi athupi pen hilou. Haona jouse hi Jesu a um ahi jeh a, nei jouse, nei le gou jouse Jesu a um ahi jeh a, Jesu joh akhatna ikoi diu, Jesu joh ibel diu, athupi pen a Jesu ikoi diu ahi. Achuteng tah le inei, idei, ingai ho chu Jesun eipeh thei diu ahi nahi. Pathen sumil louva sum business hol a, kihaosah a hinkho mang mi tampi aumtan. Pathen in ihaonau chu ahin lahpeh thei ahin, Jesu jaolouva haona ho chu Pathen in alahpeh thei ahin, Jesun ahin le lahpeh thei ahi. Jesu jaova haona ho chu eitia mang talou ding ahi, Pathen loupina chang hen lang. Mi hausa penpen ho hi Jesu neite ahiuvin. Mi hausa pen, mi nomsa penpen ho Jesu neite ahi. Jesu nei diu, sum jong tampi anei diu, akhamchabeh a Pathen akimanchahna apeh ding, athi teng jongle alhagao hinkho sohchan lai ding ahi. Jesu neilouva haosa vang athi nung teng jongle pengthah lou mi ahi jeh in, ama dinga tonsot thina vangam a che pontin, meidil a che ding ahi. Hiche chu ahi akikhehna. Hiche na hin tuni khon angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.